One, two, juon, juon. Pojak ke? Pojak ke media? Test, testing. Ate 1 minute. Hallelujah. Ekwe, jutak ijo kwōj pād ie. Ilo ad wōj kobatok ippān doon ñan jino iien in, PM service, 1 awa, im jenaaj kautiej Anij. Ilo ad wōj itok iṃaan mejān im kile im kautiej e āinwōt juon kiiñ. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn juon jota in eṃṃan ilo am itok iṃaan mejaṃ alen kein karuo ak kajilu ilo jota in. Kaṃṃoolol eok kōn opportunity in ilo am itok im kile eok im kautiej eok. Ña ij lewōj service in ilo jota in bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Eṃṃakūt jān ṃaan ñan lik, Irooj Anij, jān iōñ ñan rōk. Pād ippān aolepen worship team in ilo aer naaj lead kōm ilo jota in. Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuj eok. Tōl kōm im lotok kōm. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. ṃakūtkūt ilo ña ij kọọle kōn eok. Ij kōṇaan ukōt būruō im aolepen aō kōṃṃan bwe en seeplọk. Jetōb Kwōjarjar eṃṃakūt ilo ña ij kọọle kōn eok. Ij kōṇaan ukōt būruō im aolepen aō kōṃṃan bwe en seeplọk. Kwōj aō kajoor ñe iṃōj ṇo, kwōj iṃōn men otemjej, kwōn tōl eō bwe in peran. Kwōn kaurur kūjek in aṃ ilo būruō Irooj, bwe ij jab bar āinwōt ṃokta. Ij itok iṃaan mejaṃ Irooj, kwōn kōkāāl eō, kwōn kobrak eō Irooj, kwōn kaurur eō kōn peim ekwōjarjar, bwe in lutōkḷọk, bwe in eñjake eok ilo ña. Ij itok iṃaan mejaṃ Irooj, kwōn kōkāāl eō, kwōn kobrak eō Irooj, kwōn kapit eō kōn peim ekwōjarjar, bwe in lutōkḷọk, bwe in eñjake eok ilo ña. Ij itok iṃaan mejaṃ Irooj, kwōn kōkāāl eō, kobrak eō Irooj, kwōn kapit eō kōn peim ekwōjarjar, bwe in lutōkḷọk, bwe in eñjake eok ilo ña. Jetōb Kwōjarjar eṃṃakūt ilo ña, ij kọọle kōn eok. Ij kōṇaan ukōt būruō im aolepen aō kōṃṃan bwe en seeplọk. Kwōj aō kajoor ñe iṃōj ṇo, kwōj iṃōn men otemjej, kwōn tōl eō bwe in peran. Kwōn kaurur kūjek in aṃ ilo būruō Irooj, bwe ij jab bar āinwōt ṃokta. Ij itok iṃaan mejaṃ Irooj, kwōn kōkāāl eō, kwōn kobrak eō Irooj, kwōn kapit eō kōn peim ekwōjarjar, bwe in lutōkḷọk, bwe in eñjake eok ilo ña. Ij itok iṃaan mejaṃ Irooj, kwōn kōkāāl eō, kwōn kobrak eō Irooj, kwōn kapit eō kōn peim ekwōjarjar, bwe in lutōkḷọk, bwe in eñjake eok ilo ña. Ña Irooj, ij ṃōj ṇo iṃaan mejaṃ, ij bukwelōlō im lo kajoor. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im jino aṃ kaṃṃoolol e. O Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Kōmij nōbar eok ilo jọteen in. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan ilo am itok iṃaan mejaṃ, kōttāik būruōm im lewōj ijo eṃṃan tata. Lewōj būruōm ilo jọteen in, Irooj Anij. Kōmij kile eok im kōmij kautiej eok kōn ke kwōj jab likjab, Irooj Anij. Kwōj pād ijin bwe kwōn uñūr kōm. Kwōj pād ijo kōmij pād ie im kwōj jino aṃ uñūr kōm im lotok kōm ilo jọteen in. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. O, Irooj. Ismas ṇo iṃaan mejaṃ. Ij bukwelōlō, ij lo aō kajoor. Come on, leḷọk ijo eṃṃan tata ñan ijo kwōj pād ie. Enañin jerọwiwi ilo jọteen in. Ilo am itok im ba ña e Irooj. Kōmij aikuj eok, kōmij aikuj eok. Jesus. Ippān doon, ña ij lewōj eok. Eñin ippān doon. Hallelujah. Eñe kwaar kobatok ilo jọteen in, kwōj aikuj kemour an Anij ilo ānbwinniṃ. Ñe kwaar kobatok ilo jọteen in, kwōpād lowaan ṃwiin, ña ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki rein repojak in door peier ioom. Ak ñe kwōj pād ilo online, kwōj aikuj kemour. Kwōj aikuji Anij ilo jọteen in. Ijo kwōj pād ie, lelōñḷọk peiṃ im total surrender, kwaḷọk ilo juon signs in aikuji Anij ilo jọteen in. Come on, ijo kwōj pād ie. Jisōs, koṃṃool. Uñūr rein rej aikuj kemour. Kemour rein rej aikuj kemour. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj, Irooj. Aolep rein rej tune in ilo jọteen in. Irooj kemour, Irooj kemour. Kemour, kemour, kemour. Kemour, Jesus. Kemour. Come on, aolep rein rej nañinmej, lelōñḷọk peim. Jisōs kemour. Jisōs kemour. Bōktok kemour, bōktok kemour. Uñūr kajjojo rein rej nañinmej. Hallelujah. Ej jouj jenaaj rally ippān doon im jar. Include rein raar kobatok ro ilo online. Jen jar kōn kemour an Anij bwe en itok ioon rein rej aikuj kemour. Ak bōlen elōñ ro rej lokjak ilo elōñ kain struggle. Jen reiḷọk ñan Anij ilo jọteen in. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ña ij lewōj aolep armej rein aṃ im rej tune in im elōñ nañinmej ilo ānbwinnier. Ña ij jar kōn kemour eo aṃ bwe en itok ioer, uñūr er jān ioon ṃōñwier ñan lọpiden neer. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj im kemour rein rej aikuj kemour. Ña ij lewōj kōm iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe itūrōm. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Ñe ejjab, ekwe kajjioñ peiṃ ñan armej ṇe im epaak eok im jouj jen jar kōn doon. Eklejia in ej eklejia in jar im ej tōmak ilo jar. Amen. Hallelujah. Minister Rodney, itok im tōl kōj jar. Hallelujah. Hallelujah. Jouj jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn jọteen in rainin ilo am bar kobatok āinwōt juon family, āinwōt jet ro nejiṃ Anij. Kōmij itok kōn men in aikuj kein kwōj lo ilo būruōm. Irooj, lewōj armej in ilo right, armej in ilo left, barāinwōt aolep family kein rej tune in ilo jọteen in, extension kein kajjojo Irooj. Lewōj kajjojo family kein rej pād ilo kapijuknen kein aer Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok kake Irooj. Ilo aolep ta kein kōm ar itok kake im kwōj lo būruōm Anij. Jān men eo edik ñan men eo eḷap. Lewōj kajjojo family kein an KC, rikaki ro aṃ Anij. Barāinwōt rikaki rein aṃ kajjojo Irooj. Ilo aolepen jikin kein Irooj, kōmij nōbar eok im kautiej eok. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ijo kwōj pād ie. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Ñe kwōj pād ilowaan kapijuknen eo aṃ, ña ikōṇaan bwe kwōn jino aṃ itoitak im kōjeraaṃṃan ro repaak eok ilowaan living room eo aṃ, ilowaan ṃweo iṃōṃ. Ekwe jouj jen itoitak im kōjeraaṃṃan doon ijoko jej pād ie. Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen, amen. Ṃokta jān aṃ jijet reiwōj ñan juon kab ruo im ba ñan e, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Amen. God is good all the time. Eñin ej Anij eo arro. Meñe kōjro maroñ in bōt, jab pokake, ak Anij ej eṃṃan wōt ñan kōj aolep. Amen. Kaṃṃoolol Anij kōn juon jota in eṃṃan. Ewōr jete ej iọkwe Jisōs? Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij kōn juon jota in eṃṃan? Hallelujah. Eo, jej itok bwe jen karuwainene kōj kajjojo. Im ñe ej kab kein kajuon in aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo jota in, ekwe likūt ilo comment box ṇe im ba ña in juon rikaki ej kab kein kajuon in aō kobatok im pād ilo service kein. Im eklejia in, im ro ilo Facebook Live, renaaj lewōj naan in karuwainene, kobatok rein lowaan ṃwiin. Amen. Ewōr ke juon? Hallelujah. Ekwe ij tōmak bōlen kōjeañ wōt in lowaan ṃwiin, im ro rej kobatok ilo online, jouj jenaaj karuwainene kōj aolep. Kwō pojak in karuwainene rein ṃōttad im raar kobatok ilo jota in? Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj aolep. Ilo etan senior pastor eo ad, global pastor, Dr. James Marocco, im Pastor Colin, kobaḷọk rikaki ro jined im jemed im rej tōl kōj ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Dajin im Pastor Pete. Ikōṇaan bōk iien in im kile aolep baaṃle ro raar kobatok im pād ilo service in ilo jota in. Ij ḷọk in aṃ naaj kar continue kiki ilo pet eo petem im kọje eo kọjem im pet eo aṃ, kwaar waḷọktok bwe kwōn kautiej Anij ilo jota in. Amen. Amen. Hallelujah. Okay. Ilo etan rikaki rein ad, bar juon alen, koṃṃool kōn aṃ kar kobatok. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, ikōṇaan bar kwaḷọk men in ñan aolep im kōpeḷḷọk invitation im kaḷapḷọk invitation in. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar im kwōj pukot juon jikin aṃ jar, ekwe eklejia in ej ṃōṇōṇō in kōpeḷḷọk kōjām in ñan kwe im family eo aṃ. Ñe kwōj kappok jikin aṃ jar im kwōj pukot juon jikin eo kwōnaaj katōt eok mour in jetōb eo aṃ ie, ekwe eklejia in ej ṃōṇōṇō in welcome eok bwe kwōn kobatok im ṃōttaṃ. Ilo aolepen jikin, elōñ KCA, ilo mainland in, ilo Hawaii, ekwe kōjeḷāiktok wōt control rein ak media rein, ba ña jān bukwōn ie, ña ikōṇaan kobawōj ilo service kaṇe, ia ṇe eklejia ṇe ej pād ie ak location ṇe, im kwōnaaj jino aṃ etal im jino aṃ pād ilo service kein. Amen. Hallelujah. Ekwe erkein naan in kake, naan in welcome ko adwōj ilo jota in. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jota in. Hallelujah. Jej itok bwe jen lale kōjjeḷā kein, ta kein rej kōṃṃan ilo King Chapel ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Jemina. Welcome to King's Springdale. Ijo kōmij tōmak kōn armej, kajoor im ṃwen. Eñin men ko rej pojak in bōk jikier ilo wiik in im allōñ in. Regular prayer meeting ko rej kōṃṃan jān raan in Ṃōnde ñan raan in Jādede, 8 ñan 9 awa jibboñ. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Jouj im kobatok. Raan in Taije ej ñan aolep kōrā ilo 6 jimettan jota. Raan in Bōḷaide ej an youth ilo 7 awa jota. Im ilo raan in Jādede ej an aolep eṃṃaan ilo 9 jimettan jibboñ. Ewōr ministries ñan sign up, jouj im bōk kuṇaaṃ. Ewōr cell group aolep wiik. Service ko ilo Jabōt 10 jimettan jibboñ, 12 jimettan raelep im 6 awa jota. Wāween kilen leḷọk. Senior Gathering, October 9 raan. Loḷọk Pastor Yoshi ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Oh, hi, I didn't see you there. I'm Eli from King Kids, and we need your help to donate candy for Allow Him. Thank you and God bless. Peace. Follow e social media ko an King Springdale im bōjrak wōj ilo tebōḷ ṇe ilik ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. Hallelujah. Ekwe erkein men ko rej kōṃṃan ilo King Chapel. Kōjjeḷā eo an ajri rej aikuj candy. Im jabdewōt mama im baba, kwōj lukkuun ruwainene ñan aṃ donate tok candy ñan iepān in an ajri im epād iṃaan. Amen. Hallelujah. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko im jemaroñ kakememej kobaḷọk wōt ilo kōjjeḷā in. Aolep schedule ko rej bar rọọl ilo wiik in ej itok, Ṃande im wōnṃaanḷọk, iien prayer meeting, service, rej bar rọọl ñan jikier jino jān raan eo ilju im wōnṃaanḷọk. Amen. Im karoñ ro jet, ro me rej jab maroñ in kobatok, ro me rej roñjake, karoñ ro jet, ṃōttadwōj bwe jej kōrọọl aolep schedule ko ad ilo wiik in ej itok. Meḷeḷein service ilo Wōnje enaaj wōnṃaanḷọk ilo 6 jimettan, im ilo Sunday enaaj barāinwōt wōnṃaanḷọk aolep service kein. Renaaj kōṃṃan ijin, barāinwōt ilo Zoom ak ilo Facebook. Amen. Hallelujah. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko imaroñ in bōktok ñan kōjwōj. Jej itok bwe jen ekkat ine ilo jota in. Ewōr jete epojak in ekkat? Ewōr jete ear kōpooj būruon bwe en ekkat ilo jota in? Hallelujah. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan 1 Korint 3 jebta 6 eoon kab 7 eoon, ilo arro kōpooj būruorro im kōppojak ñan plant seed ilo jota in. 6 eoon ej ba, iar kallib ine, Apolos ear utdikdik, ak Anij ear kaddikḷọk. Eo ej kallib im eo ej utdikdik rej jab kanooj wōr tokjāer, Anij wōt ewōr tokjān bwe ej kaddik ine. Amen. Anij wōt ewōr tokjān bwe ej kaddik ine. Kajjitōk eo in, wōn eo ej kaddik ine? Anij eo ej kaddik ine. Im ta jerbal arro? Ekkat ine. Amen. Im iar bar kōnono kake ilo service ko i jibboñ bwe ine eo kōjro tōmak kake. Im eklejia in ewōr jilu ine ko tōmak kake. Im ej ba, iar kallib ine, Apolos ear utdikdik, ak Anij ear kaddikḷọk. Eo ej kallib im eo ej utdikdik rej jab kanooj wōr tokjāer, ak Anij ewōr tokjān bwe ej kaddikḷọk ine. Amen. Im ilo arro itok jota in bwe jen kaddik ine ak ekkat ine, joḷọk bōd. Jej itok bwe jen ekkat ine im tōmak bwe Anij ej pojak in kaddikḷọk ine. Elōñ ine ko kōjro tōmak kaki. Ilo kapijuknen eo aṃ ewōr ine ko koṃro ej partner eo aṃ tōmak kaki. A ilo eklejia in ewōr ine ko jej tōmak kaki. Im ine kein jilu ej jañin jeṃḷọk adwōj tōmak kake. Amen. An armej, wānōk im kōjeraaṃṃan. Im eñin ine eo kōjro ej tōmak kake bwe jen jeraaṃṃan. Kwō aikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta bwe ren jipañ eok. Ñe kwōj pojak in leḷọk ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online. Ej text to give. Im nōṃba eo ṇe ej 808-201-1122. Jej itok bwe jen plant seed ilo jota in. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ejjab kōṇaan ṃōkaj kōn in kōttar eok ilo aṃ kōpooj wōt talboon eo aṃ im pojak in ekkat ine kōn 20,000 in. Amen. Kwōjaje kilen kōjerbale? Kwōjaje kwōn ta kake? Ekwe, ekkat ine kake bwe armej ren itok ñan lọmọọr. Hallelujah. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn ine kein. Kōmij itok ilo jota in bwe kōmin katōki. Kwōj ba kwe eo kwōj kaddik ine kein kōmij katōki. Jota in ejjeḷọk kajjitōk bwe ededeḷọk aṃ kōjeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein rej pojak in kōṃṃane, ro rej jab maroñ. Ij jar ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen and amen and amen. Jouj jenaaj leḷọk. Hallelujah. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Ikōṇaan bwe kwōn lale Baibōḷ eo aṃ jabōn ak Sam 37, 5 kab 6 eoon, ālikin 18 kab 19 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. 5 kab 6 eoon ej ba, koṃwin leḷọk koṃ make ñan e, ñan Irooj, im lōke e, im enaaj jipañ koṃ. Enaaj kōṃṃan bwe ami jouj en romaak āinwōt meram, im bwe ami wānōk en romaak āinwōt aḷ ñe ej raelep. 18 kab 19. Irooj ej kōjparok ro rej pokake e, im āne eo enaaj āne er ñan indeeo. Rejāmin eñtaan ilo iien ko renana, enaaj bwe kijeer ilo iien ñūta. Amen. Enaaj bwe kijeer ilo iien ñūta. Ta kiiō kōjro ej lo ijin ej pokake? Irooj ej kōjparok ro rej pokake. Bajjek kōnke juon ṃōttan joñoul ej an Anij, ejjeḷọk kajjitōk kake. Im ta eo ej aikuji jān kōjro ej pokake. Būruon pokake. Im ñe kōjro naaj pokake, kōjro naaj jeraaṃṃan. Ebajjeet ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, rejāmin eñtaan ilo iien ko renana, enaaj bwe kijeer ilo iien ñūta. Kwōjeḷā bajjek? Kōnke Anij ej kake. Anij ej kake ñan ro rej pokake. Anij ej kōjeraaṃṃan ro rej pokake. Enaaj bwe kijeer ilo iien ñūta. Ña iar kwaḷọk kiiō jibboñ kōn armej rein Paul ej kōnono kake er jān Macedonia. Meñe raar ioon mālejjoñ, ak raar jeḷā wōn eo rej leḷọk ñan e. Ña tōmak ear include pokake ilo mour ko aer. Raar jeḷā wōn eo rej leḷọk ñan e. Raar jeḷā wōn eo rej leḷọk juon ṃōttan joñoul eo ñan e. Im ej barāinwōt kwaḷọk ilo Sam in bwe Irooj ej kōjparok ro rej pokake e. Im āne eo āne er enaaj ñan indeeo. Kōjro ban jerata, ak kōjro naaj jeraaṃṃan. Ebajjeet? Kōnke ewōr likao im jiroñ rej pokake. Aolep ren ba pokake. Ñe kwōnaaj pokake, kwōnaaj jeraaṃṃan. Juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Jab kọọtte Anij. Aolep ri-jerbal ro im rej jerbal im aolep KC, jab kọọtte Anij. Jej aikuj in pokake. Jej aikuj in pokake. Amen. Im ikōṇaan encourage aolep ro raar kobatok im rej live ilo jọteen in. Kwō jañin kar leḷọk. Kwō jañin kar kōṃṃane juon katten. Kōṃṃane im lale ta eo Anij ej pojak in kōṃṃane. Ebajjeet? Kōnke ej ba Anij ej kōjparok ro rej pokake. Ilo Duteronomi 28 jebta, ej barāinwōt kōnono kōn pokake. Ñe kwōnaaj pokake, Anij enaaj kōjeraaṃṃan eok. Amen. Im jej itok bwe jen leḷọk juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj pād ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, ej text to give. Pushpay, nōṃba eo ṇe ej 808-201-1122. Amen. Lale ṃōk kijaar ṇe bwe ren jab kōṃṃane keroro. Jesus. 808-201-1122. Wāween leḷọk ilo online. Hallelujah. Kajjitōk ippān Minister Tokna bwe en itok im tōl kōj jar kōn leḷọk kein adwōj ilo jọteen in. Jen jar. Koṃṃool Anij, kōmij kautiej eok bar juon alen. Irooj, ña ij jar im ij lewōj aolep rein kajjojo Anij im rej lewōj kōnke rej tōmak kōn naan ko aṃ Anij. Kōmij kūr ñan Anij eo im ejjeḷọk Anij āinwōt bar e. Anij eo ekajoor tata, eñin ej Anij eo aṃ. Kwōj lo men in aikuj Anij ilo būruōm kajjojo. Kwōj lo ta ko kōmij go through Anij. Kwōj lo financial ko am Anij. Ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan Anij. Jar kōn elōñḷọk Anij ro renaaj itok im leḷọk ñan jerbal aṃ. Im Anij ña ij jar bwe kwōnaaj lutōk wūntō in kōjeraaṃṃan. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōnke kwōḷap jān men otemjej kōmij aikuji. Kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok. Amen. Amen. Jouj jenaaj leḷọk. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk ainikiōṃ im kautiej e. Eba in Anij ej ilo ña. Eba in Anij ej ilo ña. Eba ej toor. Eba ej toor. Hallelujah. Ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 1 Samuel 16 jebta, 10 ñan 13. Im ālikin 2 Samuel, 2 jebta, 1 ñan 4, im wōnṃaanḷọk juon page, 5 jebta, 1 kab 5 eoon. Hallelujah. 1 Samuel 16, 10 ñan 13. Im ālikin keṃaanwōj ñan 2 Samuel, 2 jebta, 1 ñan 4. Im wōnṃaanwōj juon page, 5 jebta in 2 Samuel, 1 ñan 5. Amen. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. Bar lewōj jidik iien ñan ro rej pād ilo online. Ilo aṃ jino aṃ pukot Samuel, 1 jebta, 16 kab 10 ñan 13. Hallelujah. 10 eoon ej ba, ekar āindein an Jesi eañtok ḷōṃaro jiljilimjuon nejin ñan ippān Samuel. Ak Samuel ear ba, jab, Irooj ear jab kāālōt juon iaan ḷōṃarein. Im ear kajjitōk ippān Jesi im ba, ebar wōr ke nejiṃ ḷaddik? Jesi ear uwaak im ba, ṃōttan wōt, ḷeo edik tata. Ak ej lale sheep ko. Samuel ear ba, kwōn ijjilōkḷọk bwe en itok. Jejāmin katok kōn men in katok eo ṃae iien ej itok. 12 eoon, āindein Jesi ear ijjilōkḷọk bwe en itok. Ak ear wōr juon likao eo eolio im ājmour, im mejān ear rōbōlbōl. Irooj ear ba ñan Samuel, ḷeo in, kwōn kapiti. Im Samuel ear bōk oil in olive eo im kapit Devid iṃaan mejān ḷōṃaro jein. Ejja ilo iien eo wōt, Jetōb an Irooj ear buñ ioon Devid im ear pād ippān jān raan eo im wōnṃaanḷọk. Innām Samuel ear jepḷaak ñan Rama. 2 Samuel 1 jebta im 1 ñan 4 eoon. 2 jebta, 1 ñan 4. Ālikin men in, Devid ear kajjitōk ippān Irooj im ba, eṃṃan ke ñe inaaj etal in Irooj ioon juon iaan jikin kweilọk ko ilo āne in Judia? Innām Irooj ear uwaak im ba, aet. Innām Devid ear kajjitōk im ba, jikin et iaer? Irooj ear ba, Hebron. Innām Devid ear ilọk ñan Hebron im ear āñin kōrā ro ruo pāleen ippān, Ahinoam lio jein Jezreel, im Abigail lio kar pāleen Nabal eo ak lio jān Karmel, im armej ear barāinwōt āñin ippān ḷōṃaro doon kab nukun ko aer, im raar jokwe ilo jikin kweilọk ko reddik ipeḷaakin Hebron. Ak kōjeañ riiti 4 eoon. Innām eṃṃaan ro ilo Juda raar itok ñan Hebron im kapit Devid bwe en kiiñ in Juda. Ke Devid ear roñ bwe armej ro ilo jikin kweilọk Jabej ilo āne in Gilead ear kalbwin Saul. Okay, kōṃṃan wōj ñan 5 jebta, 1 eoon ñan 5. 5 jebta. Ej ba, innām bwij ko otemjej ilo āne in Israel raar ilọk ñan ippān Devid ilo Hebron im ba, kōmij kanniōk eṃ im bōtōktōk eṃ ilo iien ko remootḷọk meñe Saul ear aṃ kiiñ, ak kwaar tōl armej in Israel ilo tariṇae, im Irooj ear kalliṃur ñan eok bwe kwōnaaj tōl ro doṃ im naaj aer Irooj. Āindein ri tōl ro otemjej ilo Israel raar itok ñan ippān Kiiñ Devid ilo Hebron, ear kōṃṃane juon bujen ippāer iṃaan mejān Irooj im ear kapit e bwe en kiiñ in Israel. Devid ear jilkinḷọk ak ear 30 an iiō ke ear jino an kiiñ, im ear irooj iuṃwin 40 iiō. Ear jokwe ilo Hebron im irooj in Juda iuṃwin 70 iiō. Im ear jokwe ilo Jerusalem im irooj ioon aolepen Israel im Juda iuṃwin 33 iiō. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ rekwōjarjar. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ ekajoor. Naan eo ej bōktok ñan kōm mour. Naan eo ej bōktok ñan kōm kajoor. Kōjeraaṃṃan naan in aṃ ilo am naaj roñjake, kōjeraaṃṃan būruōm. Ña ij jar im ij lewōj aolepen rein rej tune in, aolepen rein raar kobatok. Clear e būruōm, lọjilñōm ñan roñjake naan eo aṃ ekajoor. Jetōb Kwōjarjar, lotok kōm im jino aṃ kōnono ñan kōm ilo jọteen in. Kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen and amen and amen. Hallelujah. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Eḷap bwijin kabbokbok ñan aolepen music rein. Kaṃṃoolol Anij. Kabbokbok kaṇe an kain in me jab ri Kristian. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Amen. Kwōn reiwōj ñan armej ṇe itōn im ba, Anij eṃṃan. Amen. Ña ij kalliṃur bwe iban bōk kōj ilo juon iien aetok. Ak title eo iar bōktok ñan kōjro ilo jọteen in, Kakūr ṃool kūr eo an Anij ilo kōj. Im ewōr juon eṃṃaan iar bōktok bwebwenato in mour in an. Ej bwebwenato in Devid. Ke Devid ear pojak bwe en kiiñ, Samuel ear ilọk bwe en kapite. Im Kiiñ Saul ear jab pokake kien ko an Anij ruo katten. Im ilo kein karuo, Samuel ear ba ñan Kiiñ Saul, kwaar kōjekdọọn naan in jiroñ eo an Irooj. Im kiiō, Irooj ejjab kāālōt eok bwe kwōn kiiñ in Israel. Anij ej ba ñan Samuel bwe en ilọk ñan iṃōn Jesi ilo Bethlehem bwe eṃōj an kāālōt juon iaan ḷōṃaro nejin bwe en kiiñ. Im eoon kein kōjro ar riiti ej kwaḷọk bwe Devid ear juon eṃṃaan eo eulio. Amen. Ear juon eṃṃaan eo Ettā būruon. Ear juon eṃṃaan eo ear jeḷā kile Anij ilo mour eo an. Jet rej ba Devid ear jaurōk ilo nukun eo an. Im ij kaṃool men in. Im ñe kwōnaaj lale ilo aolepen eoon kein, Devid ear kiiñ ke ej 10 an iiō. Devid raar kapiti ke ej 10 an iiō. Im ej eñin unin aer kar jab kūrtok ñan iien bade ko kōnke ear ḷadik jidikdik wōt. Amen. Anij ear ba ñan Samuel bwe en ilọk ñan ṃōn Jesi im kapit juon iaan ḷōṃaro nejin. Im ke Samuel ear ilọk, ear jab kalimjek ta eo armej ej kalimjeke. Ear kalimjek ta eo Anij ej lo ilo būruon Devid. Ear juon eṃṃaan in jerbal. Ear juon eṃṃaan in kakūr ṃool kūr eo an Anij ilo mour eo an. Im ilo eoon kein, Kiiñ Saul im Devid ear kajjitōk kōn mālōtlōt jān Irooj. Anij ear tōle bwe en ilọk ñan Juda, tokjān jar im mour in pokake eo an Devid ekōṃṃan bwe en pād ijo Anij ej kōṇaan bwe en pād ie. Amen. Iien in ej alen eo kein karuo in aer kapit Devid. Ālikin 7 iiō in an kiiñ in Juda, aolep ri-tōl ro ilo Israel raar itok ñan Hebron im kapit Devid alen kein kajilu bwe en kiiñ in aolepen Israel. Anij ear kōpooj e bwe en kiiñ in armej ro raar kile e. Nōṃba 1, kar e ri-Israel. Unin an Herod kar ioon elōñ problem ilo tōre eo ear kiiñ kōnke ear jab juon ri-Israel. Devid ear juon ri-tariṇae. Samuel ear kapiti im ear jeḷā bwe e ri-tōl in Israel eo enaaj Jabōt ñan armej ro an Anij. Amen. Eo enaaj Jabōt ñan armej ro an Anij. Im juon katten an waḷọk ilo Baibōḷ ke kiiñ eo ej barāinwōt Jabōt. Nōṃba 1, jej lo ilo tōre in jān iien eo ear pojak in kiiñ ñan iien eo ej erom kiiñ. Devid ear 10 an iiō ke ear bōk kapit in kiiñ. Im 20 iiō tokālik ej erom kiiñ in Juda. Im 7 iiō tokālik ej kiiñ in aolepen Israel. Kajjitōk eo in, etke Anij ear kāālōt Devid? Ekwe ña ikōṇaan bwe kōjro en ukōttok ñan kōjro rainin. Etke Anij ej kāālōt kōjro? Kōnke kōjro en kakūr ṃool kūr eo an Anij ilo mour ko ad. Amen. Bwe kōjro en kakūr ṃool kūr eo an Anij ñan kōjwōj ilo an kar kūr kōj kajjojo. Ñe Anij ear kūr kōjro, ear kūr kōjro ñan ta? Kakūr ṃool kūr eo an. Amen. Jetōb an Anij ear itok ioon Devid im ḷōme mour eo an im kōpooje bwe en kiiñ. Ilo iien kapopo, Devid ear kine al ko im ear nōbar Anij kōn men in leḷọk eo Anij ear leḷọk āinwōt juon men in kōjeraaṃṃan. Ilo an kar kōjerbale, ear erom juon men eo enaaj kadeḷọñ ilo ṃweo ṃōn kiiñ. Devid ear ri-tariṇae eo ekajoor im ear erom juon ri-ine kein tariṇae. Amen. Jet iien ekein etal ikōtaan Saul im bar etal ippān jemān bwe en lale sheep ko ruo iien ak sheep ko an. Jetōb in Irooj ear uñūri kōn kajoor im ear ṃan bear im lion. Aolep iien kein Anij ej ḷōme Devid bwe en tōmak, tōmak eo an, bwe ilo iien eo enaaj pojak in kālōñtak Devid, ej iien eo enaaj jelṃae Goliat im enaaj bōk anjọ ioon Goliat. King David ear erom ri tōl. Ear pād wōt ilo an faithful ñan Saul. Meñe Saul ear bōnbōne im kōṇaan ṃan David, David ear jeḷā bwe kapit eo ej pād wōt ippān Saul im ri kāālōt in Anij. Anij ear letok ak leḷọk ñan David elōñ eṃṃaan ro ñan kōjparok, ro raar erom uwaan jar in tariṇae eo an. Im raar dāpij tarlepen kiiñ in oror in kiiñ im peḷaakin kiiñ eo an. Nōṃba 2, Anij ej kōnono ñan kōj rainin. Amen. Jet iien jej itok ñan naan ko an Anij ilo iiō im ilo jọteen in ej kūr ṃool. Amen. Elōñ iien ej jejjet ñan jet men ko bwe ren kūr ṃool. Im juon iaer ej aelōñ in lañ ej aikuj in kūr ṃool. Amen. Ej aikuj in kūr ṃool ilo mour ko ad. Elōñ iien jej kakūr ṃool āinwōt iien kadiwōjḷọk, iien ṃare, iien promise, ak ilo jikin jerbal ej iien ḷotak. Elōñ iien kalliṃur ko an Anij ñan kōj rej kūr ṃool. Amen. Elōñ iien kalliṃur ko an Anij ñan kōj rej kūr ṃool. Im ilo aṃ riiti gospel eo, ewōr jet ennaan ak naan ekkā an waḷọk ilo Baibōḷ ej ba bwe jeje ko ren kakūr ṃool innām ej waḷọk etan ri kanaan, im ej waḷọk an kūr ṃool kalliṃur eo ilo itok eo an Jisōs. Im ewōr emān men ko iar bōktok ñan kōjro ilo jọteen in. Ej jet kalliṃur ko rej itok jān naan ko an Anij. Nōṃba 1, ilo jeje ko rekwōjarjar. Amen. Nōṃba 2, ilo ettōṇak ak ilo vision. Nōṃba 3, ilo naan in naan in kanaan. Nōṃba 4, elōñ kalliṃur ko an Anij ej lewōj ilo kōṇaan eo kwōj aikuj in bōktok ñan Irooj. Ilo jar, kwōj eñjake bwe kōṇaan in en jān Anij im e enaaj kakūr ṃool. Amen. Ij tōmak bwe ilo iiō in ak ilo allōñ in ej iiō in kakūr ṃool naan ko an Anij. Ej iiō in kakūr ṃool kūr eo an Anij. Amen. Ewōr kuṇaad ñan kakūr ṃool kalliṃur ko an Anij. Jej aikuj nōṃba 1, tōmak. Aolep ren ba tōmak. Men eo kein karuo, pokake naan in Anij. David ear pokake Anij. Im jej aikuj pukot ankilaan Anij. Amen. David ear pokake Anij im pukot ankilaan Anij. Ewōr kuṇaad ñan kakūr ṃool un eo an Anij ilo mour ko ad. Ewōr kuṇaad ñan kakūr ṃool kalliṃur ko an Anij ilo mour ko ad. Jej aikuj in tōmak im pokake. Men eo jinoin tata David ear kōṃṃane ilo an kar kiiñ in Israel. Ear kakobaik armej in Israel ilo an kōṃakūt jikin kweilọk eo jān Hebron ñan Jerusalem. David ear nitbwilli ri Jebus ro ilo Baal. Ear meḷeḷe bwe kalliṃur ko an Anij ej kūr ṃool ilo mour ko ad. Rej ñan un eo an Anij, jab ñan un eo ad, bwe jen jeḷā e im mour ñan e. Amen. David ear kwōle kōn Anij, innām ear bōktok tōptōp in bujen eo ñan ijo ej pād ie. Kōṇaan eo an ilo būruon bwe en kakūr ṃool un eo an Anij ilo mour eo an. Kōṇaan eo arro ilo būruōrro bwe kōjro en kakūr ṃool naan eo an Anij ilo mour ko ad. Amen. Eo eṃṃan ñan kakūr ṃool kilaan eo an Anij im kwōj bōk jet buñtōn ṇe ñan tōmak im ñan jerbale. Amen. Kōṇaan eo an in ilo būruod bwe jen kakūr ṃool un eo an Anij ñan mour ko ad. Ta un eo an Anij ñan kōjro bwe kōjro en kakūr ṃool kūr eo an Anij ilo kōj? Amen. Kwōmaroñ in kajjitōk rikaki, Ta un eo an Anij ñan eō? Ta un eo an Anij kar kāālōt eō? Bōlen kwō juon ri tōl. Bōlen kwō juon ri tōl ilo family. Ta un eo an Anij ñan kōj? Bwe jen kakūrṃool kūr eo an ñan kōj. Amen. Im kōṇaan eo an ilo būruon bwe en kakūrṃool un eo eṃṃan ñan kakūrṃool ankilaan Anij ilo mour ko ad. Amen. Jeban jeḷā un eo an Anij ñe jeban itok ñan Anij. Jeban jeḷā im kakūrṃool kūr eo an Anij ilo mour ko ad ñe jeban itok ñan Anij. Ak ñe kwōnaaj itok ñan Anij kōn aolepen būruōṃ, kwōnaaj jeḷā kūr eo an Anij ilo mour eo aṃ. Āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Jen kakūrṃool kūr eo an Anij ilo mour ko ad. Im ñan aolep ri Kristian ro rej ṇa etaer Christ-like, kakūrṃool kūr eo an Anij ilo mour ko ad. Amen. Bwe kwōn jeḷā un eo an Anij ilo kwe. Bwe kwōn jeḷā un eo an Anij ilo mour eo aṃ. Amen. Devid ear juon ri naajdik menninmour. Ak ke ear jeḷā kūr eo an Anij, ear kakūrṃool kūr eo an Anij ilo mour eo an. Im ear ta, ear erom juon kiiñ. Im ear jab kiiñ wōt ñan Juda, ak ear kiiñ ñan aolepen Israel. Kwōjeḷā bajjek? Kōnke ear jeḷā un eo an Anij ilo mour eo an. Amen. Bwe armej ren jeḷā wōn kōjro, kōjro ej aikuj in kakūrṃool kūr eo an Anij ilo mour ko ad. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kakūrṃool kūr eo an Anij ilo mour ko ad. Jutak ijo kwōj pād ie. Amen. Bwe jen maroñ in jeḷā un eo an Anij ilo kōj, jej aikuj kakūrṃool kūr eo an Anij. Aolep ren ba, kakūrṃool kūr eo an Anij, joḷọk bōd. Kakūrṃool kūr eo an Anij ilo mour ko ad. Amen. Jisōs koṃṃool. Jej aikuj in jeḷā un eo an Anij ilo mour ko ad. Hallelujah. Ilo ad tok ñan jeṃḷọkin iien in, kaṃṃoolol Anij. Ña tōmak naan in ej ñan kōjwōj. Ña tōmak naan in ej ñan kōjwōj ilo jota in. Bwe jen jeḷā kūr eo an Anij, jej aikuj in kakūrṃool kūr eo an Anij ilo kōj. O Jisōs, koṃṃool kōn naan in ilo am itok ñan jeṃḷọkin iien in. Aet, ear jab jide bwe kōmin kobatok, bwe kōmin roñjake naan eo aṃ ekajoor ilo jota in. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan. Hallelujah. Ijo kwōj pād ie ilo ad tok ñan jeṃḷọkin iien in, kautiej ijo kwōj pād ie. O Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Ñe kwaar kobatok ilo jota in im roñjake message in, kwōj kōṇaan kakūr ṃool kūr eo an Anij ilo mour eo aṃ. Kwō jañin jeḷā Jisōs. Kwō jañin itok ñan Irooj. Ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Bōlen kwaar kobatok ilo online im pād ilo service in ilo online. Ak bōlen kwaar kobatok ilo jota in. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwōj kōṇaan kōṃṃan jānij ilo mour eo aṃ. Kwōj kōṇaan itok ñan Irooj ilo jota in. Ikōṇaan ṃōk kwōn door ilo comment box ṇe aṃ im ba, rikaki, ña in juon. Ikōṇaan itok ñan Jisōs. Ikōṇaan kakūr ṃool kūr eo an Anij ilo ña. Kwō jañin jeḷā Irooj. Ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ña ikōṇaan kōttar eok. Ñe kwaar kobatok ilo jota in, kwō jañin jeḷā Jisōs. Ilo an worship team wōnṃaanḷọk wōt, ña inaaj lewōj jidik iien ilo aṃ kōṃṃane kāālōt eo aṃ ilo jota in. Itok ñan Jisōs. Ro ṃōttaro, itok ñan Jisōs. Itok ñan Jisōs. Im kwōnaaj lo anjọ ilo mour eo aṃ. Itok ñan Jisōs. Itok ñan Jisōs. Come on. Bar juon ippān doon, kwe eo kautiej im ḷaak. Kwe eo kautiej im ḷaak. Itok ñan Jisōs. Kwe eo kautiej im ḷaak. Bwejin kwe aolepen. Ej tōllọk im aiboojoj. You are worthy of it all. Yes, you are worthy. You are worthy of it all. Oh, for from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. Come on, jen lōñan ṃae, lelōñḷọk peiṃ im kautiej e. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Hallelujah. Eñe kwaar likūt comment eo aṃ ilo bọọk eo aṃ, kwō jañin jeḷā Jisōs, ña ikōṇaan lead eok ilo juon jar in itok ñan Irooj. Im ña ikōṇaan bwe kwōn anōk naan in jar kein, include rein raar kobatok. Irooj Jisōs, ña ij itok ñan eok ilo jọteen in. Joḷọk aō bōd kōn likjab ko aō. Karreoik eō kōn bōtōktōkin Jisōs eo ear tọọrḷọk 2000 iiō remootḷọk. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Kwōj aō Anij, kwōj aō Irooj, im kwōj aō Ri-lọmọọr. Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Kōjeraaṃṃan er im pād ippāer. Aolep challenge ko renaaj iooni im reppen, Jetōb Kwōjarjar, kwōpojak in kōṃṃane part eo aṃ. Kwōj ba kwōj juon ri jipañ, kwōj juon ri kōketak, im kwōj juon ri kakajoor. Ij lewōj aolep rein ilo online, rein raar kobatok ilo jọteen in. Bwe Anij, kōjeraaṃṃan eo aṃ en continue ioon kajjojo family. Baaṃle kein raar jab maroñ kobatok im rej pād ilo kapijuknen ko aer, ña ij jar im ij lewōj er bwe Anij, ijo rej pād ie, kwōn kōketak er, oror er jān aolep men ko me kōmij jab meḷeḷe kaki. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom im kalbubu kōm kiiō im iien ko rej itok. Ilo etan Jemān, Nejim kab Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ña ikōṇaan kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kobatok im pād ilo service in ilo jọteen in. Anij en kōjeraaṃṃan im jeraaṃṃan ilo wiik in. Aolep KC, aolep schedule ko rej rọọl jān raan eo ilju im wōnṃaanḷọk wōt. Anij en kōjeraaṃṃan, jeraaṃṃan ilo buñūn in.